Ndagqiba tyhini le dala ndisiva kuthiwa usile ntononolunga uvile ngazama uyiqala soze uyigqibe zenzele umngxunya ifile mna ndizofika nje ndidibe phofu ndiyathemba ivile kwaye ndiyathemba soze iphinde. He yini le, yini le, tyhini yini le, thiza yini le, he yini le, yini le, tyhini yini le, thiza yini le, ah, he yini le, kuba une-beef nami lahlele, yini le, kuba unengxaki nam myekeni, ah, tyhini yini le, khophile ikani soze itheshe, thiza yini le, funa undigqiba soze ndiphele. K bayandiqhela bona ndikude ngoku bayageza bona ndithule ngoku ziyaqhela kodwa xa ndisiza yi bayatefa. K bayandicenga cela ungadrophi ngosuku ongeza okwenqanawa abanye ndiyabaweza fitsha mahala hayi iyaqhela yazehlela noba ndighosti awundiboni khangela imali emanzini awuyiboni biza ngodoti fontoni ndikrwele umqalo layini awuboni undibiza ngebhoyi awundiqondi khangela isitya emnyameni awuboni xelela gqonqe hayi bo Dlamini.